Okay, namhlanje sobe sifunda ngeLuno, le Luno tutorial, like everything you need to know about Luno. So ibonisa kanje xa ungenayo i-account yaseLuno izokubonisa kanje. Then when you need to sign in or sign up, if like unayo i-account, you're gonna sign up after you download i-app ye-Luno, luno.com. So uza apha ezokubonisa ezi options zethu to sign up if awunayo i-account yaseLuno. If unayo i-account yaseLuno, you sign in, then yeah, ndizosayina in apha. Okay, yeah, so like sendisayine in kwi-account yami yaseLuno, so izokubonisa so like ngolu hlobo i-dashboard yakho izoba kanje. Then if wena u-verified izokubonisa kanje. If awukho verified ungeza apha kwi-settings, then uze apha kwi-settings, then wenze sure if i-account yakho kwi-level 2, then uzobe u-verified, yabo. So i-dashboard yeLuno nje ikanje nje. So le i-chart le yakubonisa like i-Bitcoin ibibiza malini ngeliphi na ixesha. So then i-Bitcoin i-chart ye-Bitcoin then bekhona i-Ethereum BTC, ETH Litecoin BTC, Litecoin zonke ezi cryptocurrency trader nantoni nerand. Okay, engatrading nerand i-Bitcoin Cash, i-trader ne-Bitcoin kuphela apha. Yeah, so size apha ku-order book. Apha ku-order book like i-volume, like abantu abatradeayo lapha. Okay, apha ku-order book, like the green side, these are people that are willing to buy Bitcoin at a certain price. The right side, these are people that are willing to sell Bitcoin. So the orders is order book. Then size apha kwi-trade, so recorder like i-trade ezenzekalayo like nge-16 January ngo-6 ukhona like umuntu othengisa i-Bitcoin, i-price isithi 580,839, ethengisa u-0.2477 we-Bitcoin. So size apha kuba zii-orders zakho ezi. Okay, yeah. So siku-home, size apha ku-explore. Xa usiza apha ezantsi explore xa ufuna like ufunda nge-articles ze-Bitcoin or i-news or to learn more about i-Bitcoins, khona ne-short videos abanazo apha. Size apha ku-wallets, yeah. I-wallet kulapho like ubona like i-balance yalo cryptocurrency uyi-ownayo xa silapha kuLuno. Like iyakubonisa apha ekuqaleni iza wallet, if unemalini na imali yakho eyirandi, imalini na elapha. So xa ulapha kuza futhi kulapho khona ukwazi khona ukudeposita noku-withdraw. How to deposit, ubetha apha ku-deposit, then uze lapha ku-bank transfer. Maybe let us say ufuna udeposita i-100 rand, uyabona. So izokubonisa like your unique code, your unique reference number apha phezulu, and unique reference number yakho le. So funeke wenze sure xa usenza i-deposit nge-EFT ufaka le reference number inje. Then into important kakhulu i-account yabo ne-unique reference number yakho, then imali yakho izoreflecta. Ungapheniki xa uyibona ithatha maybe 1 or 2 days, maybe uzobe usebenzisa enye ibhenki, bona basebenzisa i-Standard Bank. So xa usebenzisa enye ibhenki kuyafana noba usendela omnye umntu imali, so izodileya. Ayithethi uba izoreflecta imali yakho. Then size apha, hayi le ayibalulekanga nje i-code yakho like xa invite umntu, yabo. Then kube i-profile and stuff, izinto zakho, i-details zakho apha. So
Then how to withdraw, ndikubonisa like how to deposit kuphela. How to withdraw, xa withdrawa ulinka i-account yakho lapha, yabona ne-account zami ezithu zase-FNB. Whenever like ndi-withdrawa imali yami iya straight to my bank account, masithi wenze i-profit. Yeah, so xa ufuna like like ukutrader, like to buy, ufuna uyithenga mahala i-Bitcoin okanye ufuna uyithengisa mahala, you have to buy like i-Bitcoin below the current price, and xa ufuna uyithengisa mahala fune uyithengise above i-current price. So like fune wenza sure if lapha ukulimit xa ufuna ukwenza njalo, unless ufuna uyibhaya same time uyibhaya kwi-market, but kwi-limit kulapho like uyithenga mahala below i-current price uphinde uyithengise mahala above the current price. Yabona ngoyi-current price apha kubhalwe bit za 578,646 i-current price le ye-Bitcoin. So masithi like ufuna uyithenga mahala sithi funeke uthi 577 because wena ufuna uyithenga mahala, maybe sithi ufuna uthenga 1,000 Bitcoin. Yeah, so yabona ifee apha ithi 00 xa ulapha kubuy because uyithenga below i-current price. Yabo, iyaxelela uba wena ufuna uthenga 1,000 ye-Bitcoin, which means uyithenga mahala because uyithenga below i-current price. At the same time xa ufuna uyithengisa mahala, yabona nansi current price fune unyusele apha maybe uthi 579 ufuna uyithengisa mahala, uyabo. So uyabona pha kwi-fees futhi apha ithi 00, which means uzobe uyithengisa mahala. So ungakwazi utrade mahala pha kuLuno, you buy and sell, utrade mahala. I-easy kanje. Nezinye ke i-cryptocurrency, not i-Bitcoin kuphela, nezinye like i-Ethereum uza apha nje uthi IsiXHOSA xa ufuna uyithenga i-Ethereum phinde uyithengise mahala, nakhona wenza kanje. So i-chart nje uyayitshintsha, yabona lapha i-day chart, weekly chart, 1 month chart. So yeah, yiloo nto nje kuphela nje. I-cryptocurrency zonke zisebenza ngendlela eyi-one, but azisolve into eyi-one. Bitcoin, Ethereum, XRP, Bitcoin Cash, Litecoin. Then apha ezantsi xa ufuna ufaka i-Bitcoin yakho ikwenzele i-profit or ikwenzele i-interest, ikuyieldele i-interest. At the same time i-Bitcoin price xa isenyuka nemali yakho iyenyuka, uza apha uzoyideposit apha kule investment apha kubhalwe investment apha ezantsi. So yeah, uzobe u-earna like something. Yeah, yiloo nto nje kuphela iLuno ayikho nzima kangako. Umntu xa nembuzo like ungandibuza apha down in the comment section, and ilink uzoyifumana down in the comment section yeLuno. Yeah, yile nto kuphela, ayikho enye into enzima ngeLuno. Okay, sharp.